Well, as a bblion go bhíle leag na Náisiúin Aontaithe amach 8 mór sprioc chun dul glec le feibanna Bochtaineacht agus an sprioc dáta ná 2015 agus bíonn na Náisiúin Aontaithe ag bailú le chéile gomininic chun fechanseir an dulcan cín atá á dhéanamh agus I measc na rudí tá tar éis toirle tá buinte amach go dtí seo ná gearra le líon na naoine atá na gcónaí I bhíor Bochtaineacht titim ein tríún I líon na naoine atá ag fómháis le malaria tá gá irid daoine in an teachtar isce sa bháilte nó mar bhí agus tá nócha fangéid de fáistí ag freastal ar an munscoil sin ordú mór nídeag níchaní an taobhar bhí an 8 ach sé sin ráise tá Spriocanna eile nachfuil buinte amach fós agus mar hampla tá fós níos mú ná 1 billiún duine ina gcónaí ar níos lú ná $1.55 an aigen lei agus sin anáis limeisteir atá an chun fechanseúil duine ina gcónaí A bhíor Bochtaineacht agus bhí criniú mór ag na Náisiúin Aontaithe nu áireach an seancáte chun fechanseir na Spriocanna Forbartha Mílaoise agus freisin fechanseir céimtá Spriocanna meach acu tar éis 2015 agus rinne siad cinenne go mé an chéadmhart eile de Spriocanna bunathe ar principal ceart daine coframaíocht inscne agus rialan de lí agus go mé na stáitá an bhfuil den Náisiúin Aontaithe déanamh iirecht mór na 8 sprocatá an faoi láthair a bhaint amach bhí 2015 agus an sin go mé ní smú play agus analíseir ceidir me cheart me bheitán an í sin tá bé ahrú eile tá siad gurí bhaint amach tar éis 2015 nó go meach Spriocanna agus tascarí an le haid gach tír ní bháin tír a sebhranna go meach gach tír go meach an breúir thu ceú chun na Spriocanna mór seo a bhaint amach. Is rud ionach é ceappa se go mé na Spriocanna Forbartha nua ag 2015 bé sé do gach tír bocht agus sever sin ionach nach bhfuil? Yeah, well sin é agus freisin so go bhfuil Bochtanas ag gahrú go mór mar hampla tá tíortha bhí bocht atá tar éis éirí ní sebhra le cúpla bliana nús ach rud ná go bhfuil 5 míchoframaíocht ag ordú so cé go bhfuil Bochtanas damda ag ghlaidú in ag na bliana tá míchoframaíocht ag ordú I tíortha sebhra agus I tíortha bhí bochtach tá gairí ní sebhra agus tá annach chuid daoine atá fós gan na gnóradí me cheartmh acu chun síle acu agus mar hampla tá gach ihe 860 milliún duine a chola ocroch agus cé go bhfuil rochan bí sa dain chun muid chun le gach duine. Bhí sé rintí gom leabhar níos luúthe faoi seo mar táiste gom go bhí poibliach mhór an cúpla seachtain ó hen gur heol sibh a Oxfam bottom cá Tuairisc amach ag caint faoi Bochtanas héidir náisiúnta ag caint faoi ag gachtíir go háirthe na tíortha atá I món déine. An féidir beagání a ráfaí sin ar a hall? Well, bhí rinne Oxfam in Éireann agus ar fud an dain chuirmis Tuairisc le chéile le breanú an slí ra daine agus na polisathe daine atá tacha a tíortha nos Éireann an vertigéil agus an réig agus an éifacht atá acu sin ar fial na níos na tíortha sin bhí muidir breanú freisin ar samplaí de polisathe daine an iad 8 a bhearcá háas tíortha na mín Oxfam a gobar agus a fechan sin ra ceatanna de fálam ón na samplaí ón na 8 agus an rud a bhuiimiid amach ó híh an anlí seo ná gohfuil na polisathe daine ag ordú Bochtanas a tíortha in Eorp agus nach é déine an bailach chun an achtamíocht a chur ar fóna bhríis tá níos mú daoine
dulsteach bocht nó mar bhí agus tá buil mór an go mé glúan omláin I gan fethe blian a mé go mé Bochtanas anord sa glúan sin muna curtar stop leis na polisa déine tá ag feimnú fao láthair tíortha an ós éireann agus tíortha eile an Eorp. Okay, Brighton Sorcha kaint last fao seo a rís an Bochtanas in éireann agus san Eorp an Tuairisc cheol sibh amach cúpa seachtain an é seo an céad óir atá sibh a kaint fao Bochtanas in éireann like. Well, sinna céad óir rinneid rud mar seo, so seo is rud nua é seo doing so anlí sé dhéanamh Bochtanas in éireann agus san Eorp, so so it's rud nua é. Báilm kaint fao seo a rís beidir cúpa seachtainna ach just mar de bhar gur raibh agrah sucha a gcóin inniu chun kaint fao sprócan na Forbartha na Mílaoise just leanimid ráid kaint fao sin a factúpa nóid. Is ionach rud é go bhfuil sprócan bháin a thaobh ildeachas de bainte amach agus tá roinnt sprócan eile atá bainte amach I ddéirithe áirithe, an mé níos mó oibre agus beidir muoinú a ggur seach a níis an mus go sús go dtí gabhann sa cúg le chun na sprócanna eile a bhaint amach na tíor bochta? Well, ag an cruniú in nu éireach dainty na ballstáit go mbeart iirecht mór a dhéanamh inis chun na sprócanna tá an haid gohíos chuidre ag a bhaint amach ach so go sin tá sé Jackar le haid anna chud tíortha mar go bhfuil cúnamh damhde ag ghlaidú mar hampla bhí titim $2 billion go damhde I cúnamh damhde na cúnamh den ísacht an bhíon scáte agus tá so anna chud feibhna ach na méachta tíortha agsúla agus cílíonn sé sin nach bhfuil na buiséad do cúnamh damhde chomhord is a bhí hána ach tá rions tíortha ag chur muoinú breise ar fáil mar hampla chur rialtas na Bratainna billiún punt seach a ceiste chun éireachta dhéanamh níos mó ibre dhéanamh ar feibhna TB agus malaria agus seth freisin sinné agus seth freisin so tá is dulchan cín é sin ach tá sé Jackar dhéanamh amach an mé an muoinú agus an obair atá tastal an féidir sin go léir dhéanamh chun na sprócanna bhaint amach so hu feicim idir rís a gan bliana mar sin bhfuil dulchan cín fantasach déanta nach bhfuil. Agus caithfar rá ar son rialtas na Britannia go bhfuil siad an céad gur bé an tír an céad rialtas atá ag chun nó ag glacha leis an spróch chun náid puncta seach faoin géad den a GNP a bheith tortha do cúnamh idirnáisiúnta nach bhfuil? Is sinné socha tá sé níos Jackar de tíortha agus muid féin an spróch de punct seacht fan géad de bhaint amach tá laidú suntasach tachas dócha le cúpla bliana nús agus teictar sin is dócha maiall ar an so pictureach na méachta tá an tíor faoi láthair I gáhíle sa trídeag bhí €653 milliún chur fáil don de cúna idirnáisiúnta. Sin laidú ó gábíos a hochtnar bhí €1 billion chur fáil. Ceisiarnach tá is a gom Sorcha go bhfuil muid mar Louis dúirt tú mún an próséis chun sprócan na Forbartha nua a bheith gcuin a gábhainn sa cúgdeag agus béis si do gachtaí ar bucla agus sever agus lemuid fao sin hana agus go deavan bé a rís le cúnamh dé ach maidir leis mar ocail scór ar na sprócan na Forbartha na Mílaoise chunas gur féidir líon a bheith ar an ólas faoin obair seo an féidir at insin dúna. Tá anna chuid áitina le ólas ar fáil mar hampla a leathnach Facebook lehadí na náisiún Aontaithe nó dóchas se sin an agriocht ball agriocht dus na agriochtaí Forbartha atá an éireann agus driven clíomhanna ar Oxfam agus agriochtaí eile tá rud nua ar marsúil ag
ag ball dochas factus nua ar banam the world's best news agus bhí cúpla písa sa Metro Herald le Janie a bhí ag fechans ar na Josh Scéalta atá take amach marial ar cúnamh danda agus cúnamh idirnáisiúnta agus freisin tá leathnach Facebook an World's Best News agus is bín tanartalas the fall ón leathnach sin agus go dtíobhann na síbhan is na hagrichtaí eile chun súlacha mad ar ceirtág torlú agus na dulchan cí atá dhéanamh mar gomininic cluisinmid na droch scéalta agus ní beidir nach bhfuil rochan sunrúd is na rudí iontacha atá buinte amach marial ar an tríhfuil muintir na hairann tar éis takeíocht a thuirt de daoine atá a bhí ar Bochtanas ar fud an dain agus is go jazz fechan ar na rudí dearfacha atá buinte amach agin agus de cúna dé mé winse.